võtame selle puu. Nii, oled ta paika pannud. Oleme Kesk-Eestis, laeva ümbruses. Ja see mets, mis siin meie ümber on, on meie jaoks selles mõttes huvitav, et see on meil kujunenud mõnes mõttes katse metsaks või katse uurimuse metsaks. Siin on siian rajatud alates 1995. aastast enam kui 100 proovitükki ja neid proovitükke me siis regulaarselt iga 5 aasta tagant mõõdame. Need proovitükid ongi loodud selleks, et teha nõnda nimetatud üksikpuu kasvumudeleid. Üksikpuu mudel on matemaatiline võrrand, mille väljund on siis puu diameeter või diameetri juurde kasv. Ja sisenditeks on siis puuliik, puudiameeter ise ja kasvukoha tingimused ja ka siis andmed ümbritseva metsakohta. Metsamudelid on vajalik selleks, et prognoosida metsakasvu. Ja metsakasvu on vaja prognoosida selleks, et kui me soovime ikkagi tulemuslikult metsa majandada, siis me peame olema võimelised ennustama, kuidas see mets kasvab, kuidas see mets muutub, kui me seal toimetame, midagi raiume või kuivendame. Ja selleks siis me peaksime olema võimelised ennustama, kuidas siis mets sellise toimetamisele reageerib. Aga nüüd näiteks siin see mets, mida on mõõdetud juba 20 aastat, see tähendab, meil on 5. mõõtmiskord. Ja nüüd ikkagi me juba hakkab selguma, juba, et kus on tehtud vigu, mis moodi neid vigu juba oskame välja eraldada ja praegu hakkavad ikkagi ujuneva juba sellised mudelid, et me võime nendesse ka uskuda. Siis me võime prognoosida ka erinevaid arengussenaariumi, mis siis juhtub, kui me laseme metsa kasvada nii nagu on, mis siis juhtub, kui me teeme siin tugeva harvendusraie, mis siis juhtub, kui me võtame selle metsa üldse maha ja paneme uue metsa kasvama. Need on need küsimused, mis kogu aeg metsamajandajat huvitab. Senine üksikpuude modelleerimine on näidanud, et loodud juurdekasvumudelid töötavad keskmises Eesti metsas, keskmiste majandamistingimuste juures üsna rahuldavalt. Me saaksime neid isegi kasutada. Aga kui me ikkagi tahame teha puistumudelit, mida kasutatakse ka piirsituatsioonides, siis selliste mudelite tegemiseks tuleb veel vaeva näha, võimalik, et ka andmeid juurde koguda.